Jarang tak sama menggoda. Jangan, jangan, janganlah diganggu. Biarkan saja, biar Senyum, senyum dulu. Senyum jarinya. Kalau dia senyum, Bila ingin melihat ikan di dalam kolam. Naikkan dulu airnya sebelum kaca. Bila ingin melihat ikan, caranya tanpa menggoda. Hai, jangan, jangan dulu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum, senyum dulu. Senyum jauh-jauh. Kalau dia senyum, hatiku mau. Bila mata tertuju pada negeri pilihan. Caranya tak sama menggoda derita. Dengan tidak tahu lagi aturan yang menyadar. Janganlah, janganlah dulu. Janganlah diganggu. Biarkan saja, biar. Hai senyum, senyum dulu. Senyum jadi jauh. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Ha, ha. Araq rasa lama yang kesai. Mudah-mudahan kema pelot ane. Mudah-mudahan pelot semame kema bangkol. Merariq ni bagi care. Merariq ke segondrong iya. Nah, nih model dengan ini apa telatik makoan. Tidak. Masa lalu dia dadah. Onas beraye dia. Embe belai. Ini penjelasan dengar. Dai nawang batu nampar. Aduh, sayang. Kaji saya bae ngepe sampai metal lepas sarang. Batu nampar. Batu nampar. Gamaq kakaq aparaq siq. Batu nampar, batu nampar, gamaq kakaq aparaq siq. Kayu awak sakit besar, aduh sayang. Sakit sasar, sakit sasar, gamaq kakaq lantaran siji. Sakit sasar, sakit sasar, gamaq kakaq lantaran siji. Jangan ganti jasa meseh, aduh sayang. Hai batu rintang, batu rintang, gamaq kakaq mati maling. Batu rintang, batu rintang, gamaq kakaq mati maling. Berang asin awak cirik-cirik, aduh sayang. Hai maraq bintang, maraq bintang, gamaq kakaq Aneh, iya, sama amun, dia sai. Entah dia milih salin dekat desa gua. Wah, aron mule nek nyerotit, gila setia. Apa lu menonton? Dadah setia. Lah. Nangko, lamun masih milih selamet nitian. Apa? Lamun masih milih selamet nitian. Iu, iu, gua, gua. Oke, thank you. Iu, iu, gua, gua, oke. Eto, ini orang beraya bisa nyuting kelambi coklat eto. Bengaq tebar lu jengku. Goyo deh tebel, luah dagul, dia cengku. Libur narau bunga, lebur bunga ina libila sisi. Udah. Libur bunga ina libila sisi, tepuk kumpul, tepuk manis dulu, nyaman kumpul. Waktu Amangkol, lagu menina Amangkol, kira-kira mbe taoq bayi ta Amangkol. Mate kamu ya, Bu, suruq sangkaq jagaq bayi leman noneq kelemaq aku, suruq do bangket. Laguq kamu koloq kentok lelem. Iya. No, nah, kan mencangi nah Raden Panji. Kaji Raden. Ayah. Kaji Raden, kaji. Bagaimana ayah? Nusa Beraya niki Raden. Amaq niki ni mele nyeloeq niki Raden ane. No. Bagaimana? Apakah kalian berdua sudah ada di halaman ayah? Ampure niki Raden Dawek. Kaji sampun ngantos niki leman oneq kelemaq kaji antos pelungguh kaji niki Raden, sakance bain kaji niki Raden Mergasih. Laguq ndeq tenaraq man ruen pelungguh niki rauh niki Raden Dawek, kaji sakance due kance inaq pelungguh niki. Wah ngantos niki rauh pelungguh kaji niki Raden Dawek. Baik, Ayah. Kalau begitu, Ayah, nggih, aku akan perintahkan, yaitu cucumu, nggih, Raden Markasi, untuk segera hadir. Oh, di halamannya, Ayah. Dawek, Raden Dawek, ya kaji antos, ya baik kaji niki Raden Dawek. Oh, berarti baik, ya hadir dulu nika. Oh! Ngate, mama don sini. Gitu. Dawek, Raden. Mulane gagah. Tao seneng lalo, Pak. Wih, baik. Gampang. Berkasih. Ndeq, ndeq, mele beli pentol. Apa kita mele pentol, Pak? Apa araq 4.000? 4.000. Araq. Eh, sakit berasa lalo. Bapak pun sawer, baik, lalo. Mami. Ayah. Ayah, ayah, Raden. Bagaimana, Ayah? Nggih, Raden, niki bain kaji sampun ngantos. Apakah putraku Raden Margase sudah hadir di halaman, Ayah? Nggih. Raden Margase niki sampun hadir, niki Raden. Oh, kaji niki Raden Dawek. Baik, Ayah. Kaji merasa senang. Kalau memang begitu, Ayah. Kalau memang putraku sudah hadir di sana, Ayah, aku akan segera untuk keluar, Ayah. Nggih, Dawek, Raden Dawek. Kaji ngantos, Raden Dawek. Kaji, Raden. Ibu. Bagaimana, Ibu? Apakah kalian sudah lama menanti kehadiranku di sini, Ibu? Nuwun sabar ya niki, Raden. Lama soal kaji kance amaq anu kejek leman jelo nuwi niki, Raden. Kenapa itu? Heh, Ayah. Kaji merasa seneng niki, Raden. Baik kaji niki kelai. Ndeq, mele. Ya, kalau beleq toaq niki masih doang mele teumbak si kaji sekempuk. Baik kaji. Ndeq, ndeq, mele, ndeq, mele beleq es krim. Araq kepeng ni, araq kepeng papuq 4.000. Mele pentol. Legoq araq pentol amaq. Oh, araq pentol papuq. Nusa Beraya. Masih mate pentol kamu, eno. Ini nek pentol. Oh, berarti Ayah sangat senang kehadiran. Nggih, sekali sangat seneng, ya, engat ruen kehadiran bayi kaji niki, Raden. Bahkan santer si kembok caran Mergasih niki, Raden Dawek. Begitupun aku, Ayah. Nggih. Aku sangat senang, Ayah, karena putraku Raden Margasih Nggih. Telah bertumbuh dewasa. Nggih, anu, taun masih lain nampak mangkin. Anu nyebut-nyebut kan lalu kede. Si tang balak elan, denek jauh lalu leq bekedek Margasih. Apa benar, Ibu? Lepas. Nuwun sabar ya niki, Raden. Nah, ini sedikit mantap bahas napi saya berbicara alai taun niki, Raden. Berembe dem Adeq saq ndeq sedih lalo siq tadah bayi niki Raden. Adeq saq ndeq sedih lalo masalah saq ndaraq pangan kakan niki berembe terhibur-hibur doang. Kakan telen muni dengan. Aoq, telen. Aran ndeq bahasa Sasak. Baik. Inaq pelungguh niki Raden anu belang nyelo. Nani kadu BTN. Kembeq saq BTN laloq niki Raden ndeq kaji kawaq. Inaq pelungguh kaji niki Raden. BTN itu apa ya? Belang toaq nyelo. Loh. Nani toaq, nani nyelo. Dendeq, dendeq, endang laloq namaq ndeq Raden, rejeng stres. Tahu ndeq stres, anu cara. Sudah, Ayah. Sudah, Ayah. Sudah, Ibu. Kalian jangan bertengkar. Lembar niki Raden, berembe bersenang-senang doang niki Raden. Kalau memang begitu, Ibu, keinginanmu, aku akan turunkan kemauanmu, Ibu. Oh, lembar niki silaq niki Raden, ndeq koneq antih sama Raden. Sengaq bije niki sen mili-mili iruq kanyan niki Raden. Baik. Silaq niki Raden. Pundi lilin ari. Gamaq Raden. Kebae pari. Balik anakku. Eling mami Raden. Aduh, seneng Raden. Iye kando sidi ari bae Ayah. Terus ada keranda. Di kandang ari di Ayah. Jaga cucumu baik-baik, Ayah. Bagaimana ya? Apakah Ayah sudah puas dengan ibu? Kaji, Raden. Apakah ibu sudah puas dengan hiburanku, Ibu? Masih kurang ruen. Loh. Siq kaji engat ruen, bije jari pelungguh niki, Raden. Sing besik kaji niki, Raden. Papuq melet ke dengah suare mamiq ke, saq kayaan saq kene ngengat taoq eno. Oh, tentu deh, Raden. Apa? Ngengat taoq, kene ngengat taoq, bute bele makan. Sekali doang nih, Raden. Sering dengah suare nih, Raden, saq kene ngengat taoq nih, Raden. Baik. Ada sampai ke anak jimpen tuh. Timbang gamari bawan pupa. Pinaq same gamari sedia. Anyo, benek, harus. Oh, harus. Anyo. Pinaq same hari sedia. Kamu jauh, kamu hari. Niki Raden, kemben ndeqman lengkap niki Raden. Anu kenjadahan inaq. Kenapa itu? Eh, anu, anu. Ndaraq bedane lilaq kaji saq jari semame. Niki Raden. Ape? Eh, tular manah lalo bangke layon, jadah oros tie ngerep leq api nerake, ya. Arang, bing, ya. Mun ndeq nebing. Nah. Ayah. Kaji, Raden. Lho, maraq niki, Raden. Kire-kire sai saq ndeqman hadir, sengaq kurang lengkap niki, Raden. Aku lihat dari tadi, Ayah. Ayah. Kaji. Aku lihat dari tadi, ke mana Kembung dan Lewaq, Ayah? Ampure niki, Raden, lamun paman pelungguh dekaji saq aran Kembung Lewaq niki, Raden. Santer lalo isiq saq aran anu sibuk. Sehingge kaji doang lalo jemput, lalo badaq, ewiq entan araq rencane leq gubuk, laguq kaji niki Raden, ndeq patut. Betul, Ibu. Kaji Raden. Meraq niki Raden. Lamun ndeq pelungguh sendiri, ya langsung lalo jok lumbar tipaq bale. Cek, cek. Kembung kance Lewaq niki Raden, aru ndeq mati. Ada saq singkat waktu niki Raden, berembe pelinggih doang. cerite roan paman pengasuh niki, Raden. Baik. Kaji, kaji baik. Kaji, anu istirahat dulu niki, Raden. Kalau begitu, Ayah. Nggih. Silakan. Ajak cucumu istirahat dulu. Nggih. Ndeq, anu lelah kaji empuk kueh karoh, saran kembung niki. Sampai-sampai kaji nyurah. Kene kembung ngembe taoq maneh, jam aneh uning kaji empuh. Tante Cina harian ni uning kaji empuh. Silakan. Ini bedeng nah. Segera, Ayah. Aku akan segera panggil itu. Nggih. Cek. Lamun niki Raden. Endi menyang niki Raden? Takilan bayi ni. Amakon. Lamun marane menu Amakon. Oh, mele putih. Mengkilang kiling, keliling linda. Munjilan nanti tamelarang. Munjilan nanti tamelarang. Teruskan, Ibu. Katin langini, kikilan timbang. Katin langini, kikilan timbang. Ya, Terima kasih. Baiklah, para pengunjung sekalian, karena paman pengasuhku belum hadir di sini, maka aku akan coba-coba untuk memanggilnya itu paman pengasuh. Paman. Paman. Kaji. Lah. Kamu di mana, Paman? Nah, kalau repot sai jaq ngempuh-ngempuh, ha? Lah. Dia udah dengan repot. Ya. Repot bagaimana, Paman? Repot si bebalu dare. Loh, memang di tengah hutan ada janda, Paman? Araq doang, lamun mele boyaq jaq poro-poro. Paman. Ini kita sedang di tengah hutan, Paman. Ndeq ketaon aran hutan, ndeq terong gawah, pokok balu dare bae. Lain jaq niat. Paman. Ya. Sere keras. Aku lihat kamu dari tadi tidak ada di sini, Paman. Yau, wah, kebarai malik. Mele tutur. Paman. Kaji. Loh. Lamun gede mah dengah suare ndot dulu. Bagus, Paman. Satu ketika. No, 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 no. Raden. Raden. Bagaimana, Paman? Bedot pengen, Raden. Raden. Satu ketika aku panggil kamu. Sabar dulu, Raden. Aku lihat kamu tiada di sini, hai Paman Sami, cepatlah keluar, aku sudah lama. Harus sebentar, ada satu dulu. Cepat, kamu yang cepat, Pak. Kamu segera, Bapak. Subah nale. Mantap. Mantap, guys. Ah, inaq amaq semeton jari. Tiang malam ini Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Dagang dengan. Malah itu, lemaq harus yang sampai di, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, aman. Aman kan? Perkenalkan, nama saya malam ini Dara Santi Merunaku. Mesaq kegagah nih. Ye. No. Hah? Bagus. Perkenalkan, malam tiang, perkenalkan, malam tiang malam ini. Ayo. Hah? Apa ini kok? Perkenalkan, nama tiang malam ini Raden Lewak. Ah, nani doang jadi Raden Lewak. Lemaq alu aja. No problem. Di mana kewak, biar mau sedarut ini. Laguq, ngomong-ngomong, orang angkat dengan apa nih, ah? Belain nak. Belain sing ngono. Persetan saya. Mau godok luar sini ganggu ya. Dan oren. Hatiku gembira melihat bebalu, bebalu kasih, oh sayang. Boneka cantik, kerupuk kuda, dedare cantik, ae nopo tai kuda. Segera. Nak, araq anak dare. Suruq mupuk nendengan. Hah? Hah? Ambil. Muah. Hei. Halo. I love you, I love you. Mister, mister. Dari manakah dirimu? Aku di sini, sayang. Alah, janganlah kau malu-malu padaku. Aku cinta padamu. Deh, lueq balu ni, lu. Satu, dua, tiga, anak buka bekerono. Balu Malaysia, buka-buka waperono. Syukur, nak. Hah? Syukur, nak buka-buka bener berono dengan. Ende, wah, nalim, ende. Dan. Iya, semua. Lewat rumahku. Mesaq kegagah leq kebun binatang. Eh, hah? Bi. Hah? Oh, Deman. Weh, halo, Mister. Mister Ali, apakah kau mau menjadi pacar aku? Baru mati. Ah, Ren. Lah. Di mana kah? Oh, ane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kah ini nak. Kah kau. Alah, budak gitu. Hah? Daraq. Engko mbe? Aduh, pasaiku, belah emberku, demenku dateng balik. Selisih aku, demenku dateng balik. Selisih aku. Bejek lain ini ada ngeponen wah. Hah? Mbe? Eh, mesaq kedong dengan cokang ini. Nah, ambil air ngeponen no. Hah? Aneh, ini daun. Woi. Halo, Mister Rambo. Weh, di mana aku? Aku sudah lama di sini menunggu siapa yang datang. Dari mana aku pergi? Hah? Weh! Belum tahu kalau saya sudah kena. Dari mana? Pelot, kemarin lewat. Daraq pelot-pelotan. Lamun ndeq mati. Apa? Aduh, Noah ni nak. Hah? Semua ni mama ni nak ni. Hah? Periksa eh. Awak nane periksa tak boleh? Awak nane. Ah, apa nane no? Mbak, naik baru makanya. Hari boleh. Oh, aneh, aneh, aneh. Kan. Oh, no. Pada. Berarti dia pada sama saya. Jangan, jangan, jangan. Turun dari setan saya. Bagus. Kemelet, Dina. Terbuka-buka aja paha dia tuh. Oh, ini bukan Wan Nina, ini Wan Mama. Ternyata sama sama saya, Wan Nina, Wan Mama. Paman? Paman ini, Nina. Araq paman menurut aku. Hah? No. Ndaraq paman menurut aku. Berapa ya? Oh, balon mati. Mati balon. Oh iya, gendis balon. Aduh, jero baraq dan mati balonnya dah. Boleh belian. Aduh, aduh. Apa nih? Weh, Dun. Kamu sok Gereja Kota Baru Berong Kelikit. Paman? Hah? Oh, berarti sida kamu yang mantap-mantap pada saya. Betul, Paman. Habis dari tadi kamu kurang ajar sama saya, Paman. Kurang ajar. Gandeng nak. Gemes, nah. Sembilan. Weh, geng. Araq paman runaku. Jadi jangan ngajak deh, geng. Terus ngedengar. Setan saya ini. Apa? Apa kamu bilang? Minta maaf tadi. Mulutmu yang lewat itu akan pecahkan apa? Kasuan lalu ini, nah. Apa? Apa kamu bilang? Bakso, cum, cum tangi. Bedah bak mana tu? Leq Ganti. Di mana, Bapak? Leq Ganti. Oh. Kena cum mana? Cum, apa adik ni? Kembek dia ni. Bedah bak ni adik. Aku kena. Coba tangi dia menempel. Coba si telek kena. Aku kira kamu bilang yang enggak-enggak, Bapak. Ndeq. Bagus, Bapak. Masuk ini. Masuk. Masuk aku, masuk aku, masuk aku. Apa? Kamu bilang bakso, Bapak. Ya Allah, ya Allah. Lindungilah hamba dari godaan setan. Makanya kamu ngomong yang jelas, Bapak. Tadi salah jari. Ayo. Kurang ajar, tapi terus entan. Apa? Terus. Atau aku gantikan dengan yang jadi Bapak. Bagaimana, Pak? Kamu mau yang ini, Bapak? Makanya kamu yang sopan sama saya, Bapak. Kayak sopan ke. Dari tadi kamu. Kasingnya pelinggih jaq, Raden. Kesolah tangkung. Lamun tiang jaq tebiaq kena ganti telu selae. Ini juga baju baru kamu, Bapak. Ah, lagu telu selae. Pelinggih jaq, ih, tetep bamber-amber. Ih, maraq cara dan Apa? Seperti apa, Bapak? Romber-romber maraq jarang. Loh. Maraq jarang, Raden. Kamu jangan macam-macam sama saya, Bang. Macam-macam, tolong ada lawan. Itu kena salah tangkung, lain ini simaan. Sundal ni, jak, jak. Apa itu sundal, Bang? Apa itu sundal, Bapak? Kurang ajar kamu. Ati merinaq bare. Mau apa kamu? Sudah, Bapak. Kamu bercandanya sudah, Bapak. Sini kamu. Apa? Hei! Terus, dengar. Mati, nak. Nak. Halo, adik. Beda balik kok. Hah? Wah, yang menarik. Yang udah menarik. Ada. Mana nanti? Apa? Mau lagi, Bapak? Seperti itu, Bapak? Atau kamu? Mana? Mana, mana, mana? Mana, mana, mana? Mana? Mana, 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 mana? Mana, mana, mana? Mana, mana? No, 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 no. Mana, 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 mana? Kamu berani sama saya, Bapak? Berani itu. Mana, mana? Mati, tukang, tukang. Tukang pukul. Mana? Mesaq udah ngepukan. Kalau memang kamu di Apa kamu, ah? Kalau memang kamu tidak bisa diadu, Paman, silakan kamu minggat dari sini, Paman. Pergi kamu. Waduh. Iya, Paman. Ndeq nyesel, oh. Aku tidak akan pernah menyesal, Paman. Tanpa kamu pun aku tidak akan menyesal, Paman. Arah. Arah. Aneh, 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 aneh. Dengan tokwe. Aneh, kembe aneh. Ah. Apa, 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 aneh, aneh, aneh. Silakan kamu pergi dari sini, Paman. Amaq, taluh deh. Ah. Hao. Ayo, Amaq, taluh deh. Aduh, suruh nyedi si Raden, no. Aneh, aneh, cah. Kamu pergi dari sini, Paman. Maju nih. Hah? Hao, aneh, jadi gua. Ini, ini saya tahu. Silakan. Kamu minggat dari sini. Dadah. Sok,